Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, hrơi anai gơmơi hmâo ƀiă mơnit mông hăng tơlơi mơđung kơ tơlơi rơtlê, ruă ruê kơ tơlơi phiăn. Anŭn yơh ră anai ta ƀuh, ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai lĕ ñu rŭng pơmă. Mrô sa ta ƀuh lĕ ñu rŭng kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta pô ayŏng adơi met wa. Mrô dua, dăng Yuan ñu pô, ñu yâo ƀing kơ Đảng Cộng hòa, Yuan hải ngoại, dŏ čar tač rơngiao. Hmâo kơ tơlơi ur, laih dơ̆ng kiăng tlưh đảng kơ ñu pô, kiăng plih khua kơ ñu pô đôč. Anŭn ta ră anai ta lĕ anŭn ta ƀuh hơdră, lu mơnuih ană ƀuôn sang ta ƀu thâo kơnăl ôh. Kơnuk kơna Cộng sản jing lĕ ñu dua rŏh. Mrô sa ñu lăng ta lĕ ană ƀuôn sang ta pô rŏh mrô sa. Tal dua lĕ mrô ta rŏh dăng Yuan ñu pô ayŏng adơi met wa. Yua kơ lĕ rŏh ñu pô, ană ƀuôn sang ñu pô mơ̆ ƀu kiăng kơ ñu ôh, kiăng plih hĭ Cộng sản. Kiăng hmâo đaŏ ñu rơkâo đòi đa đảng đa nguyên, kiăng plih khua kơ ñu pô đôč. Pơ ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă ta ƀuh. Ta mơsĕ anŭn mơ̆, ta hmâo mơsĕ anŭn ôh. Yua anŭn gơmơi hmâo sa video, ih lăng video ƀơi tlôn anai, gơmơi mơđung hăng tơlơi rơtlê, tơ Yuan ñu pô met wa. Đa đảng Cộng sản. Thì tất cả những đồng bào miền Nam ở đây đã di tản cũng như là vượt biên đến đất nước tự do Hoa Kỳ này. Chúng tôi ở đây, các chú bác ở đây đã tốn công gây dựng cộng đồng này 51 năm, có những cái cơ sở như là tất cả cái gì chúng ta có trong cộng đồng này. Khi các bác đến đây là một đôi bàn tay trắng, không có gì là Việt Nam cả. Nhưng mà các bác đã tốn công gây dựng cộng đồng này thì đã nuôi nấng những người con của mình trở thành những cái tướng lãnh, những sĩ quan thành công trong cái quân đội Hoa Kỳ. Và trong đó cũng có rất nhiều doanh nhân cũng như là bác sĩ, kỹ sư, nha sĩ, dược sĩ. Ca sĩ Cano là dùng văn hóa và văn nghệ để qua đây để lừa dối đồng bào, nhất là thanh niên sinh viên. Chúng ta phải lừa dối đồng bào Đảng Cộng sản này, đa đảng Cộng sản này. Âm mưu đó. Và nơi đây là cái vùng đất cuối cùng, tự do cuối cùng của những người Việt tị nạn đây. Cho nên tất cả chúng ta là phải ngăn ngừa những hành động đó. Và nếu quý vị ở nhà mà nghe cái cuộc biểu tình này, mong rằng quý vị sẽ đến đây. Tại vì ca sĩ Quốc Thiên đã hai lần và đây là lần thứ hai. Chúng phải bỏ những cái nơi mà chúng định tổ chức để đến đây, đó là sự bí mật. Chúng ta bằng mọi giá, chúng nó đi đâu là chúng ta phải tẩy chay. Và tất cả những hội đoàn, những cộng đồng ở tại Hoa Kỳ, từ New York, Washington DC, Massachusetts, Boston và ngay cả Connecticut, họ đã liên lạc với những nhà hàng để mà tẩy chay Quốc Thiên. Và quý vị nên nhớ rằng Cộng sản đã dùng nghị quyết 36 trong nhiều năm về trước. Chúng hoàn toàn thất bại, đưa những cái cán bộ lãnh tụ của Cộng sản qua đây. Và ngay cả Nguyễn Minh Triết, Nguyễn Xuân Phúc và kể cả những đại sứ Nguyễn Quốc Cường đi đâu là đồng bào chúng ta cũng tẩy chay hết. Ngày hôm nay, chính thằng ca sĩ Quốc Thiên cũng như có một số ca sĩ đã là bưng bô cái đảng Cộng sản, ca ngợi đảng Cộng sản. Trong thì ngày hôm nay đó, những người mà đang mà đã là ủng hộ cái tên Quốc Thiên đó đó, thì nó là họ đã nghĩ gì? Trong khi đó đó, các người đó đã may mắn để chạy thoát khỏi đảng Cộng sản, ra khỏi đất nước này rồi, mà còn tiếp tay để ủng hộ cho cái tên là Cano như thế này, thì tôi thật lòng mà nói đó, với một cái cương vị của một cựu quân nhân, tôi thấy tôi rất là đau lòng, mà tôi thấy thương tiếc cho tất cả những đồng đội của tôi đã nằm Yuan ñu pô, kăn ơ mơ̆ čang Yuan ñu pô, ƀai čai kơ ană cộng sản. Nói với bà con bên trong đó là đừng bao giờ mà bán đi cái danh dự của một cái con người với cái thẻ là nạn nhân của cộng sản. Đơn giản. Nếu mà mình bán đi cái danh dự của mình bằng một cái buổi mà đi coi ca nhạc thì cái danh dự của mình, cái con người của mình quá rẻ. Đả đảo Cộng sản! Đả đảo! Đả đảo Cộng sản! Đảng Cộng sản. Thì tất cả những đồng bào miền Nam ở đây đã di tản cũng như Anai, kơ pŏk trang ñu pô mĕt wa. Trời ơi, vẫn mãi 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 miền Nam. Anŭn yơh, tui tơ ih ƀuh kơ abih bang tơlơi video, leh rup mơ̆ng ƀơi mđung ră anai mĕt wa, tơlơi Yuan ñu pô lĕ, ta ƀuh laih. Hlâo tơi ră anai lĕ ñu pơrŭng pơngă kơ ta kơ ñu pô. Anŭn lu ayŏng adơi ƀôn sang ta tơña kơ ră ruai hiư̆m pă Yuan anai. Ta blah ñu mơ̆. Ƀôdah Mi blah ñu, ƀôdah Prang trŭn blah ñu, ƀôdah ñu ký hiệp định năm 73 dih. Kiăng pŏk lĕ hiệp định anŭn blah. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ƀu hmâo blah ôh, rơnŭk anŭn lĕ rơnŭk phara, rơnŭk ră anai laih. Ră anai ih ƀuh laih nước Mỹ, ñu ƀu djơ̆ tui hăng đưm dơ̆ng ôh. Bruă kơ̆t ñu ngă. Ñu brơi dăng ană ƀôn sang ta ñu pô, ngă dăng ñu pô. Mi lĕ ñu kơnơ̆ng ñu tai tơ̆ prăk đôč. Pơ ñu nao mơnuih, ƀôdah ling kơhan ñu pô, boh pơtô ñu pô ñu hmâo nao. Yua anŭn hă anai hiư̆m pă ƀuh rĭm čar Iran, ƀôdah Irak, ƀôdah Pakistan, ƀôdah bất cứ čar ƀơi. Tui gah anih Trung Đông. Ñu nao blah djơ̆ mơ̆n sua lŏn čar hmâo. Ñu kơnơ̆ng nao pơtlưh hĭ ƀing ñu iâu chế độ độc tài. Kiăng ñu pơtlưh kiăng hiư̆m pă ñu brơi lŏn čar anŭn mơ̆n. Pơđĭ glaĭ kơ ñu pô. Leh ruah brơi khua lŏn čar anŭn mơ̆n. Tơlơi ñu pơhiăp ƀơ̆ng kơ ñu pô, kiă kriê lŏn čar kơ ñu pô, ƀôn sang kơ ñu pô mơ̆n. Pơ đối với Đảng Cộng sản ră anai hiư̆m pă. Mi kiăng mơ̆n nao mă lŏn Việt Nam, ñu ƀu kiăng. Leh dơ̆ng Mi djơ̆ mơ̆n, Mi kiăng tuh ling kơhan nao blah Yuan dơ̆ng, ƀu hmâo. Ră anai Mi brơi lĕ hiư̆m pă. Ñu mă dăng Việt Nam, dăng ană ƀôn sang kơ ñu pô, ngă kơ ta kơ ñu pô. Yua anŭn chiến lược Mi hă anai khôn khéo ƀu mă djơ̆ sĕ rơnŭk hlâo ôh. Yua anŭn ană ƀôn sang ta lĕ tŭ đing ră anai hiư̆m pă. Blah yơh. Leh dơ̆ng kiăng Mi ƀơ̆k phao, kiăng Mi trŭn nao tuh pia tơpă blah mơ̆n. Anŭn yơh, tơdah Mi ră anai lĕ hmâo tơlơi blah. Kơnơ̆ng ñu pơtlah kơđi đôč. Ñu ƀu hmâo trŭn tơkai tơngan pơngă phao kơtong ñu pô. Anŭn hă anai ih ƀuh. Kơpul Cộng sản ñu huĭ ñĕt hă anai mrô sa ta pô, ƀôn sang plơi pla Dêga ta pô. Mrô sa ñu huĭ. Pơ mrô dua, ñu huĭ dăng Yuan ñu pô. Samơ̆ ñu huĭ đôč, tui ană ƀôn sang ta, ta hmâo blah tơ ñu, ta yua tơlơi găl, anŭn ñu huĭ. Pơ ană ƀôn sang ñu pô, hiư̆m pă ñu yua phao kơtong. Ră anai prăk ƀing čar Mi, ƀing kơpul mă bruă kơ Đảng Cộng Hòa, ih ƀuh anai. Lu ƀu mă prăk tơ ñu. Ñu tui blơi teh pơr Mi, ñu tui blơi hạt nhân, ñu tui blơi thuê ling kơhan, dăng Yuan kơ ñu pô. Anŭn anai ta ƀuh ră anai lĕ Yuan lĕ ñu huĭ ƀu mă. Anŭn tơ ñu hyu tơ ñu kĕp ih ƀuh mă đảng anai đảng khủng bố đa ñu lĕ. Đảng anai đảng tih, đảng phá hoại, đảng chia rẽ đoàn kết ñu lĕ. Tui ană ƀôn sang ta kơñăm kơ ñu lĕ mơnuih Dêga yơh, mơnuih Fulro. Phá hoại chính sách ñu lĕ ta. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ñu pơhiăp tơ pô, kơ ñu pô ngă tơ kơ ñu pô mĕt wa. Anŭn yơh ană ƀôn sang mơ̆ng anai bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp jing sem lăng hmâo mơnit mông tơ̆ng mơ̆ng đŭng tơlơi ră tơlơi anai. Bơni ră ƀă lăn la.